tàu thể hiện và tàu thể hiện mò bên nhung cá còn ao và hay bạc cá đai nưng hay chừng hiện phật nưng hay đó bàn cồn pi đá bàn ngọt muối quấn cái vật thơ hồn chạm phính và cái men vật đây tiệt tàu và chân sông rập bua tàu rập bua nước bua ăn បាទខ្ញុំបាទពុតៈក៏សូមអនុញ្ញាតគោរពជម្រាបសួរទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនក្នុងភូមិមីងលោកកពុកអ្នកម្ដាយលោកយលតាទាំងអស់គ្នាបាទជាទីគោរពជាទីស្រឡាញ់បាទអំពូមីងលោកយលតាបាទថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបាទពុតៈបានធ្វើដំណើរមកដល់ភូមិបាទខ្ញុំបាទពុតៈបានធ្វើដំណើរមកដល់ភូមិនេះភូមិភ្នំថ្នក់បាទអំពូមីងបាទភូមិភ្នំថ្នក់បាទដែលខ្ញុំបាទពុតៈបានធ្វើដំណើរមកទីនេះ បាទមកផ្ទះពូយ៉ានបាទពូយ៉ានដើម្បីមកមើលជាងជាងគាត់ជួយសាងសង់បាទសាងសង់កូនរោងកូនផ្ទះមួយឲ្យពូយ៉ានរស់នៅកាលណាអំពូមិញខាន់បាទជាងកូនរោងដែលគាត់ស្នាក់នៅរាល់ដងអញ្ចឹងណាអំពូមិញបាទអញ្ចឹងឃើញថាពូគាត់បានធ្វើបាន50ទៅ60%ហើយដោយសារអំពូមិញយើងធ្វើនេះគឺយើងធ្វើផ្ទះ ធម្មតាទេអ៊ំពូមីងមិនមានចាក់សាមិនមានស្តង់ដាដូចយើងធ្វើហោដងទៅថាតម្លៃរាប់ពាន់ទេអ៊ំពូមីងបាទតម្លៃដែលពួកខ្ញុំធ្វើហោដងនោះគឺមានចាប់ពី800 900 1000 1200អញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងគឺថ្ងៃនេះគឺដោយសារយើងអត់មាននៅជំនួយរបស់សប្បុរសជនបាទដែលគាត់បានមើលឃើញបាទដោយសារគាត់ មានជំនួយបាទដែលមានជំនួយសប្បុរសជនដែលអ៊ំអ៊ំគាត់រស់នៅ ស្រុកខ្មែរគាត់បាន ជូនថវិកាបាទចំនួន 300,000 ដើម្បីជួសជុលបាទលឺសូជាងជាងគាត់យក 500,000 អំពូមិញទៅ 500,000 មិនដឹងថាគ្រប់អត់ទេបាទប៉ុន្តែកាលណាគាត់ថា 500,000 ហ្នឹងយើងធ្វើវាយជាប៉ាំងអាស័យដាក់សាំងអាស័យដាក់ទិញអាស័យទិញអីយកមកវាយជាធម្មតាទេអំពូមិញបាទដោយសារយើងអត់មានថវិកា ដូចអ៊ំពូមីងលោកយលតាដឹងហើយខ្ញុំសាងសង់ក្រុមជាងជាងខ្ញុំគឺសាងសង់យើងរៀបឥតខាងក្រោមបាទរៀបឥតខាងក្រោមនោះជិតមួយម៉ែត្រដល់ឡើងលើអ៊ំពូមីងហើយតោះមកយើងដាក់ជាប្រភេទសាំងអាស័យក្រុមហ៊ុនបាទហើយយើងធ្វើជាប្រភេទកពើហាដូចគ្នាបាទហើយតម្លៃនោះអ៊ំពូមីងហើយជាដឹងហើយបាទដែលពួកខ្ញុំដើរធ្វើរដងចែកជូនទៅដល់លោកយាយលោកតាអ៊ំពូមីងបងប្អូនយើងដែលគាត់មានជាភាពខ្វះខាត ហើយសប្បុរសជនគាត់បានមើលឃើញអាណិតអាសូរនោះហើយដោយសារលោកពូយ៉ានគាត់យាយរួមទៅអានេះគឺជានិស័យដែរអ៊ំពូមីងបាទយើងនិយាយអស់ទៅគឺជានិស័យផលបុណ្យរបស់គាត់ហើយកាលខ្ញុំមកលោកមុននោះគឺជាប់វិធីបុណ្យបាទអ្នកស្រុកអ្នកភូមិអញ្ចឹងទៅគឺការនិយាយស្ដីរបស់គាត់នោះគឺយាយរួមទៅវាអត់លឺអត់លឺអញ្ចឹងទៅក៏ សប្បុរសជនគាត់បានលឺខ្សោយទំលេងខ្សោយអញ្ចឹងណាអ៊ំពូមីងអញ្ចឹងក៏គាត់មើលទៅដូចជាស្ដាប់អត់បានគាត់មានទុកលំបាកអ្វីឥឡូវថ្ងៃមុននោះឃើញអ៊ំពូមីងលោកយលតាឃើញបាទអ៊ំប្រុសអ៊ំស្រីគាត់អញ្ជើញមកពីសុកគិរីវង្សបាទផ្សារគិរីវង្សគាត់បានឲ្យថាបកា 300,000 ស្មើនឹង 75 ដុល្លារបាទហើយអញ្ចឹងក៏ខ្ញុំព្រះថាងជាងគាត់ថា ដល់តែ 500,000 បាទ 500,000 ហ្នឹងអ៊ំពូមីង
ba mươi một phẩy năm đô la chẳng có tháng nhóm nâng thà ở cọt phơi cho ba khoảng một phẩy mơn mà nâng hà sập là tiệt chẳng nữa ba khởi thà phụ quạt chập đàm phơi phần màn ngày hay là ban trên chỉ cầu hay người ta có to chỉ có phơi hà và thời chỉ có phơi hát ấy tình thế nó khăn khăn đi mùi trăm mơn thì ông phụ mình mùi đập pi là cả là và tình ở cọt sầm mẹ nó khăn nâng ba hay lỡ phụ phụ cọt trên chỉ một bà đá hay mình ta khả na thả bạc ca cướp dương giang na ông phụ mình cứ về rôm tới cứ nó khoác hạt bạc khoác hạt tràn và thả bạc ca phụ ấy thả bạc ca miên tại nông đáy miên tại chất sập trăm đô la thì ông phụ mình ra khả na phụ phụ cọt phơi ní cọt chui đo bây giờ đây chẳng ông phụ mình ba chăng ông phụ mình lục giờ ta ba bảo sân chỉ miên ca nát sâu từ đó lục phụ gian ba chọn ông bật thầm rồi mùi cả chọn thợ bồn thợ tiền cho mùi phụ quạt ba ai nhà ta mà dạng nhóm bà phụ tạp to ba hay lấy tù sạp nứng hay chung mục bỏ nhóm nứng cứ đạn lờ ấy còn TV ấy còn telephone group video tầng hôm phụ mình lục giờ ta hay nơi bình chọc nó không có tôi video nó có miền đang ông phụ mình ba chăng ông phụ mình lục giờ ta là nhóm chọn tờ su sục tục phụ gian tích ba đầm bay chạy chung tờ đó ông phụ mình ba hay nâng đặt vô rục hiệp chiêng chiêng khla khla nằm bay chạy chun đồ ông phụ mình lục giờ là ta bà hay khởi nhà cọt chui ta đo phụ giàn đây để xa phụ giàn mà nó không vô mớ ông phụ mình còn mà đại sĩ gia hay nó tẹt cọt nó cái đào prey thì mà nó cái lạnh prey ông phụ mình đây rục hiệp mơ tư đôi thà phụ bạc này mơ ông phụ mình lục giờ là ta chân ông phụ mình lục giờ là ta chạm tạm đan cho một nhóm bạn từng học niềm xa tiệp phong đẹp ba chỉ miệng xua lục dây chỉ miệng xua đứng dây chi mà đai con đây vậy và hay mấy bạn con mà nâu thì sao mà này ai chung vậy bốn nó con nó còn tàu thể hiện và tàu thể hiện màu bên nhung cà con ao và hay bạc cà đai nâng hay chân hiện phật nâng hay đó bạn con pi đá mình ngọt muối con cái thơ hồn chạm phính và cái men bạc đai tia tàu và chân sông cho bua đó là buôn buôn bán của mùi bà xa đấy cô nó bán của mùi bà xa đâu vậy nè hay đò màu bên thắng màu chạm tia nó mờ ma hay cô nâng ngầu hiến bánh ta lâu phục hiến đấy tục thực bạch chơn thuộc cái lùa kế đó bà là vậy mà mờ âu bà bánh gạc khai đấy ngày cái ôi buôn đọc mơ buôn phả mơ nó mà chạy nâng đó nó bà là vậy bà bạch chơn bà màu cái buôn mà phê đá ngay còn ai màu nâng đá nó con buôn gọt đấy con có con đấy con nâng vô màu mùi mẹ kê khọ ngọt mùi nó kê cho hồi thân bài trường cháu kê nên đầy tiền tàu ồ chà chân con nên củ xa đài nữa nấu con nấu em chà con nấu con thọ vừa màu mà khuôn phân khai đấy à mùi vừa màu nắng á ừ chân nắng hai chỗ bua bà vừa màu bua nó mùi nhau mà hôi mùi mãi mình vừa nắng mình ồn nó nắng hay tên lục dây nữa nè hốn lâu biệt con luôn nè con tô nó hay lục dây miên vần niêm mày đấy lục dây nhóm mùi râm mù râm mù lê cha mù râm cha hay bị chôn màn hay chôn bạt mùi hay cha hay mù hai đứa bạn cọt mà nâu ni sao mà này tham nâu lúc mà bà bà bẹt nha chơn con hay mùi bị ôn và nâu thơ bà chơn đa nâng cho nằm bài kê nâu một bánh nắng hoa lôi ở con thì nó con chạy mùi tu con trao dục dây miên phần màn nè thằng bay nhẹ con bay nhẹ hay cọt tần nè cái mà đây là bong nó cũng là con chân cọt con ti của mình nông ti pi à nông ti pi ti pi hay cọt màu ru nâu ni ta mình ai cọt chân mà nâu chít ni nam nung bàn là hay đo pi hay thằng nâu nung bà bạn đại bạn chương à nung ai ai cọt kê bà ca chân cọt không mà nâu ni thằng con ai nâu ni nâu đâu nâu nung nâu được pi nặng nhom đại đôi được nghe nâng
anh con muối năng cọt cọt bù ban bù mùi và xa cọt bánh bán chém mà xa hai chục cọt sắc ban mà xa cha bạn thưa anh làm ca chăng á chưa ngược chặt quật tàu quật tàu lắm cho họ ngay cọt ban đi hộp bay bay đất mũi nhom tàu hộp bay mùi lục dây cha trường cá vô mà ao trường cá lục dây vô mà ao trường cá mà đam luôn ai nhưng đây nó chỉ khen cọt miên mà bạn kê bạc ca chơi nó mất chắc quật trâu quật trâu đang bị mò bị chọp nắng bà lô bên tay ta nói đang là cô dụ đại hỏi rằng mới đang cô là dụ cô mà khụm phải khá là cô dụ mùi đọc thảm đọc hái thảm mùi đọc hái bà không thật đại hỏi pro pro đó là dây nào à nắng hay con hàng bắt trăm nâu ni vía hay gật nâu nó bắt hay con rôm con ni thơ thơ nó ประมาณ khai ประมาณ ឆ្នាំ nó rôm nó đó phiếm nó thơ hồn con hồng nưng hay mà đó mà ឆ្នាំ trôm ឆ្នាំ ឆ្នាំ con mà nâu ni mà ឆ្នាំ cha con rôm mới sum mà tốt được rôm mọn hả mấy nó lục vậy con thơ khluôn con này thơ khluôn con nưng ờ ឥឡូវបានសពរស់ជន់គាត់បានអឺយល់រួមទៅគាត់ផងនៅកូនខ្ញុំមិននិយាយកុហកបោកប្រាស់អីទេបាទនិយាយការពិតបាទលោកខ្ញុំអ្នកភូមិនៅចុះតែខ្ញុំមិនមានកូនបោកទេបាទកូនទៅទៅហៀនតែនំយើងបាច់ទៅពេះខ្ញុំនិយាយបាច់ទៅពេះបាច់ដាក់ដៃចឹងហើយដល់ហើយចឹងទៅហើយរួមប៉ុនអើយបាទបានកូនពេញដែរតែមួយវាងាប់បាទលោកយាយទុកទៅទួលបងហ្អាយគេបាច់ផ្លូវគ្នាទៅគេថាយើងរកទីចាបាទគេធ្វើការនំពេញគេមានប្រព័ន្ធមានប្តីទៀតទៅបាទហើយក៏ខ្ញុំអញ្ចឹងខ្ញុំក្បួនថាអញ្ចឹងក្បួនក្បួនបានជាមួយប្រសាហ្នឹងបាទលោកយាយបាទតែឡូវថាធ្វើអីតែនៅវត្តបាក់វាញោមមកឆេកឆោឆេកឆោអញ្ចឹងមកស្រុកអីមកផ្ទះវិញមកគាត់គាត់មានជំងឺអីជំងឺគាត់ដល់មិនមិនដបងអស់លាក់លើដើមព្រីងលាក់លើដើមព្រីងលោកយាយហ្នឹងគាត់ទៅលាក់ដើមព្រីងមកបតបបាទតោះយ៉ាងហួតមកបិទមកការប៉ុនអោយបាទហើយដល់ពេលវាប្រកាដៃនឹងទៅប៉ុនក៏គេរៀងដូចថានេះដែរនឹងចែកកូនគ្នាលេងលះគ្នាអញ្ចឹងហ្នឹងថាគេមានកូនពីរយកប្តីក្រោយអូហើយនេះគេឃើញយកប្តីទាំងហ្នឹងចំម៉ែតបួចំម៉ែតបួគេមិនយល់យើងវិញដែរយើងធ្វើអីមិនការហើយចេញពីបុកខូចចិត្តអញ្ចឹងពីបុកមកប្រកាគាត់ជើងជាប់រហូតហ្នឹងមកធ្វើអីមិនការខូចចិត្តឯងគាត់ខូចចិត្តទៀតឡូវតាំងគេចុះបើសុំមកតោះឃើញគាត់ដូចថាគាត់វិសាស្រាដែរវិសាហ្នឹងទៅមកខ្ញុំថាហ្នឹងគាត់បំតាមអានឹងចិត្តគាត់នឹកឃើញមិនខ្មិចទេបាទមិនដែលសូវដឹងថាគាត់ហ្នឹងមិនមកបាទបាទចង់ចាស់ជាងលោកយាយផងមើលទៅអញធ្វើអីមិនអត់ធ្វើអីឲ្យឲ្យខ្ញុំតែខ្លួនហ្នឹងបន្តានធ្វើអីមិនកើតហ្នឹងព្រោះឯងមើលមើលចឹងមិនបាទលោកយាយបងអាចឲ្យបានរួចពីខាងដល់ខ្ញុំមកប្រសាហ្នឹងខ្ញុំចង់ជាដែរបាទបានធ្វើឲ្យអីបាទកូននឹងអាយុ5 10 6 10មិននឹងវោចែកគ្នាមកមកខួប7ខែនេះលោកគ្រូមួយបាទកាលនេះជូតនៅក្នុងថតបាទយ៉ាប់មកពោផងកលៀតផងទៅខែអញ្ចឹងចៅអូគេគាត់ហៀន8ឆ្នាំមកលោកលោកយាយហ៎បាទបាទអញ្ចឹងអត់អីលោកយាយឥឡូវលោកយាយមកលេងកូនអីចាមកលេងកូនអីមកមើលណាមកមើលណាឥឡូវឃើញថាធ្វើមិនល្មមដែរទេលោកយាយមិនបានធំពេកអីទេកាលណាយើងធ្វើតាមនៅអាលីថាបការនេះអត់គ្រប់ទេកាលថាកាលណាបានអ៊ំថ្ងៃមកថ្ងៃមុនហ្នឹងក៏ដល់បាន300,000ស្មើនឹង75ដុល្លារហើយជាងក៏គាត់ថាមកហើយ500,000អញ្ចឹងណាហើយចៅថាធ្វើទៅអញ្ចឹងធ្វើជូនគាត់ទៅចាំមើល50ដុល្លារអឺចាំចៅចាត់ចែងញោសពរស់ជនគាត់បានឧបត្ថម្ភអញ្ចឹងណាតែឥឡូវលឺសូថាខ្វះខ្វះទៀតខ្វះទៀតចាំមើលខ្ញុំស៊ូជាមកខ្វះប្រមាណនេះប្រមាណទៅព្រោះឲ្យគាត់គុណគូទៅវាខ្វះខាតអីអញ្ចឹងណាវានៅអញ្ចឹងនៅអីបាននៅអញ្ចឹងនៅអីទៀតអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងអរគុណច្រើនលោកយាយអរគុណបាទអរគុណបាទលោកយាយបាទអញ្ចឹងអ៊ំពូមីងលោកយលតាបាទហើយអឺពូពូជាងជាងបងជាងជាងគាត់អឺធ្វើបាទឃើញថាបានក្រងបានអីហើយយោមទៅបានអឺជាងជាងគាត់បានអឺធ្វើនេះដោយសារសពរជនគាត់បានឧបត្ថម្ភជួយអឺ
tháp cà ban một chùm luôn và cả nhà dương mình men thơ ấy thung thế trong phố mình thơ việc khánh ba chân côn rôm quả tấu nhở và dương miền đã khó và ở việc mọi miền lịch miền ấy chẳng hết và thì giờ mơ cô gặp cho mò mà giờ nhầm su quan tịnh và em bố bây giờ anh mà giải sọc bài á sọc bài nữa bạn sọc bài chật bàn tiệt mấy nữa bàn phải cho họ cô nói cô nữa nữa và nhưng mà sọc bàn đây thùng đông thế và bàn là phần mỡ hay nghe đang miên hộp xe á nghe đang miên hộp xe á ngay hộp là ấy bò phùng chư giống nè hộp nã hộp là thực thấy hộp thực thấy cho ta mình hộp thế ăn à thực thấy đăng cái này thực thấy đúng không lâu giá này mình hộp thế ăn chưa nhom hộp nhom ọt đó nhom ọt của họ thế hộp thế đây ba cho mấy bạn hộp thế thế đấy vắng ở lại khỏi sọc phía bề lại đây phần học trong nhà trường thủng mà nó hộp trường thủng vẫn hộp chẳng mong và tập trong trường thủng hộp trường thủng hộp mong và bậc trường hộp trường thủng hộp nhâm giới về trường thủng mà hộp bỏ trường thủng hộp thì cũng phân hộp thế bây giờ khôi sọc phiệp ơ mới chạc dân dây đến dây còn màu khởi khó mê nhỉ bà mình chẳng em dán bà thay sọc phiệp hông của mọi trôm trôm chẳng năng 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 khuyên dây phiệp bà miệng lại đọc ấy bà bọn cọp năng dây phiệp bà chẳng lâu ngày nắng dân ban màn ấy phục thơ ban màn phê rồi hai sập phê rồi nó dân người to dân người to biểu của pơ ha tiếp luôn nè nó quan trang quan nắng cái dân hai phần lâu ấy cái nắng tha xong cái lại hai sập mờ nắng trăng thưa hai o và lâu nắng về hai sập mờ nắng thưa ắt cron này ắt cron vén hay phần mát mình cron trong trang xong thay một thằng thêm mà tiết thêm 30,000 tiết thêm 30,000 tiết chẳng xong rằng 80,000 bạn 80,000 ở lâu khóa mình đã khóa 20,000 bạn khóa 20,000 tiết cái này chúng ta thơ ta tốp ở tầm viên có tế đà lâu về thơ tốp hết rồi mình kể mình kể chắc chúng ta tên khế mùi tiết nó có đọ lùi nó tên khế chúng muốn 30,000 và 30,000 bạn đã mặc nông và lâu dân đã khăn nông hai nè bạn và đó với nó khoa hành trang nó khoa hành trang và lâu chế tới dân thơ phân năng sân chả mơ ban lôi sọc rồi chôn mau tiết chăm nhầm phép đo làm năng mau tiết á và phụ ấy khách hạt phù bạn ban lôi mà tiết dân thơ to đa thơ to tiết là lâu dân sang xây dân chơi dân thơ ban phần mát dù phân năng sân hành trang về đại nhóm ban đầu lâu tiết hoa tha ca ốp thông pi lục dây lục ta máu cứ nhôm chạm nhôm mau dục tháp ca nó dục ở phù tiệt thơ bà to tiệt ba thơ bà to tiệt ba để xa dương ở toàn miền sập rồi chôn cọt ban mờ khơi chẳng á ba chẳng ở miền tây lục ôm đã cọt mau pi sọc kỳ vông xa kỳ vông nó cọt bao giờ sam sập mờn tê ba chẳng tháp ca cứ nó so khoa ha sập mờn tê đó ba chẳng cái dương thơ pan đăng sân cho mọi dân về để dân ban thả bạc ca và to tiết cái nhung năng do màu hơi mòn và rồi sao dân ngọ thả bạc ca tên nhà bán hơi chẳng cái phố bà chẳng ngọ côn chán phố này ngọ côn chán bà ông pu mình lục giờ ta bà ban sần đập bà ca rì bò bà lục pu mê chiên bà đại quạt phơ nô tì ni bà đại quạt thả bìm bốn nâng quạt xông thầm hà sông mơn tê quạt thả thơ mà côn rung mà ấy nào chẳng cái đó đòi chân tới ở lâu có tớ được khoác hạt bà khoác hạt thả bạc ca chẳng bà khởi thác khoác hạt dùm luôn dưỡng từng môn thần khối cứ hai sắp mơn tiết chẳng mơ nâng mà rồi mà phê pram đà la tiết ông phụ mình bà bàn dương phơ hơi chẳng cái bà mà rồi mà phê pram đà la tiết bàn dương phơ ở cột ấy đối nhóm bàn dễ cho ông phụ mình cứ khởi là dương phơ mà lầm môm rồi xong bà chiêng môn tê bà mình mên thâm mây mình mên tiếc lo ấy tiếc cả na
dương thưa ỏi lọ chiêng à tia khối à tia cha bà con nó ông phụ mình bà khẩn ba bạc à tia khối à tia cha bà con nó đô chì con rồng mòn chiêng ông phụ mình ơi bà lại khinh tha dương thời thay ní co về mình men ấy ấy đai khẩn na khẩn là thưa ỏi xong chiêng môn bà xong chiêng môn tịch bà ông phụ mình đâu chờ ta bà ấy pù có cọt khnạc này mà không thưa không prang prang thưa chun đai bà ỏi phụ gian bà đầm bầy ỏi bàn cọt runau ba sna nơi ba khẩn là ba ông phụ mình chẳng được như ban đi prom chẳng ngồi cọt ban sna nơi ban xăm xun ban xăm rum ba và đọt son ba chẳng ông phụ mình lâu giờ ta ba nội video này cứ nhom ba tụt ta có ban bình chọc tại phần đi ba hay ông phụ mình được nhom ban đi prom chẳng ba đại ông phụ mình lâu giờ ta ban chọn chui ba nở sang song tiệc côn trùng rồi bọc phù gian và thám cứ nhom bạt nâng nom nâng tháp ca vô màu và thám tiệc nằm bây giờ chụp chồi và thám tiệc ông phù mình ban chân ông phù mình lâu giờ ta nhom bạt và ta có xôm bình chọc nở video tại phần sân và hay rương rào dạng nào ông phù mình lâu giờ ta chạm tạm đan nở video và to tiệc và hay chạm chụp nở video còi tiệc ông phù mình và pi sự cảm phiền nhom bạt và ta thưa chị mình nói thô ba là tìm mình chọn đi nhưng ba ta có xôm và sân tập bộ chơi sẽ đây xuống đây tại đó ông phụ mình lục ta bong phôn o là thành công từng cao tê ở cột chụp tại sân đây sọc đây chấm ran chụp tại putapo từng lái buôn praka cửa dụ bàn nã sọc hạ nâng phô lẹ cầm bay kri lại phong đây ba là tìm mình chọn đi nhưng ba ta có xôm o côn xôm cột liệt tập phần đi bạn.